Tiprasa Football League ni batai mungo edisi juda junal ni keplai nge Phainai rokno tei Football knockout batai laimung Wngnai hwnwi kaisa koktoma thum pandani bisingtwi Sakha TT edisi ni Suhel Debbarma koktoma thumnai rokno botei Sakha Phainai 22 November o batai mung jengjangnai TT edisi ni Khumulung Stadium o Football knockout batai laimungo keplai Wngnai rokno tei final thungjangnai Phainai 30 November o Khumulung Stadium o koktoma thum pandao Suhel ni loge manjakha Rajesh Tiprasa DD report Chumui TV Puleno koktoma thumnai rokno belekina hambai tini chini koktoma ni bisingtwi chini lukorokno saklaimu jeng aro ani logeo tongo chini honorable fishery ni Debbarma Rajesh Tiprasa tini chini TFL Tiprasa Football League bono tei kehe saklaimu tabo chini bwskango joto junalono thung batai kaisa team phaikya tabo chini Khumulung Stadium bo thungjaknai tabo thungjanai bisingo tabo total chinaro team tongmani borok bobo deite thungnai abo kisa chini saklaimung tongnai final lungnai o November o month ni 30 tariko tabuk bobo team tabuk bo date thungnai abo kisa saklaimung tongnai tabuk chinaro tongnai Wngnai district Wngnai North district North Juni by Dolai district borok thungnai 22 tariko 2 jorao Khumulung Stadium bo tai keha tongnai group A Wngnai North district by Dolai district 22 tariko abangke duitao thungnai aboni logi Khwai district ni team bangke North district North June thungnai abake 23 tariko 7ta fungni 7ta o Khumulung Stadium tabo group B angkai Group B o tongnai West District ni West Zone by Sipaijola West Zone borok thungnai 23 tarik ni 2ta sarik ni 2ta o 2 PM Khumulung Stadium bo Gumoti South Zone by South District ni South Zone borok hengke 24 tarik thungnai 2ta sarik ni 2ta o Khumulung Stadium bo semi final match Group A ni champion by Group B ni runner hengke 26 tariko 7 AM morning o Khumulung thungnai aboni agulo semi final Group B champion by Group A runners thungnai 26 tarik ni 2 PM sarik ni Khumulung Stadium bo the third position match singhangke 27 o thungnai 2ta jorao Khumulung Stadium bo final match hingke 30 tarik November o month ni sarik ni 2ta tampuru Khumulung Stadium bo thungjanai hingke tabo jekono details norok mana hingke norok ni officially norok jani ZDU by krungdi ZDU ni bisingtwi जों जत details officially pathoknai eba pathokjak already tabo norok information mane than bang through tino nge je kuno norok doubt tong hangke norok direct norok ni ZDU by kok salaidi te chini players no जों boro toninai bo jaro bo thungnani bagui जों bebak je management tongmani bebak details norok ZDU ni through twi mane thangnai ngai haino hai जों जत players norok kaham gani practice khlaidi norok kaham gai thungdi ani bukhaktwi जों TTAD se hapangni chini sports and youth affairs department bukhaktwi jotono ani kha kaham te hamjamo kuplo yafar horo chin jot players norok kaham gani thungui norok khlai nani chai to laidi tai okok saino chini o awimu sugno